Mzimayi uyuyu akudutsa mu nyengo za zipweteko zedi ndoyembekezera mmene mukumuoneramu, ndipo pano zatha zaka zinayi akuyembekezerabe kuti alandira mphaso. Ndizotheka bwanji munthu kukhala woyembekezera mpaka zaka 4? Ndi chani chinachitisa izi? Achipatala amati ndi chani chikuchitika? Ine ndine Dini Studios, pitirizani kumvera ndipo osayiwala kupanga follow, like, komanso share kuti tidziwe zoti nkhani zathuzi mukusangalatsidwa nazo. Choncho zipereke chilimbikiso pa ife. Mzimayiyu dzina lake ndi Marita. Wakhala moyo wa pabanja monga momwe inu ndine tichitira, ndipo waberekapo kokwanira kanayi. Komano ana onse amangopitirira kupatula mwana mmodzi yekha yemwe anapulumuka. Amuna a Marita anamuthawa Marita kamba kakusakhazikika kwa ana akewa. Choncho Marita amakhala yekha, ndipo mwana wake wopulumukayo amakhala ku tawuni komwe amagwira ntchito. Mavuto anayamba chaka cha 2020 komwe tsiku lina atadzuka anaganiza zopita ku bafa kuti akasambe monga mwachizolowezi. Anasamba bwino lomwe ndipo anavala nsalu kuti atuluke ku bafako. Asanatuluke ku bafako kunatulukira alandlord omwe anafikira kuyamba kuwagwiragwira mayiwa ndikuwaopseza kuti akakuwa awaonesa zipweteko zochuluka. Ndipo zonse ankafuna alandlordiwa zinathekadi. Mwezi unadusa, mzimayi madzi osawaona. Mwezi wachiwiri, mzimayi osasambabe. Apano anaganiza zopita ku chipatala kukayezesa ngati ali woyembekezera. Ndipo madotolo atayeza mayiwa anapezadi kuti ndi woyembekezera. Anasautsika nazo mmaganizo mayiwapo, ganiza zomwe angauze anthu maka zokhuza bambo eni ake izi. Popeza Mr. Landlord anali ali pabanjanso pa nyumbapa pomwe mayiwa amakhala. 7 months zizindikiro zili pa hayi poti apatu mwana amakhala akutha kumaziongola. Kugunda kosaneneka. 9 months chimozimozi. 10, 11 kantima kuyambano kugunda, ndipo anapitaso ku chipatala. Achipatala anauza Marita kuti watsala pang'ono kuchira. Ankamva masaini a ubereki, koma posapita nthawi zimazizira. 13 months anabwereranso ku chipatala kuti akaone za vutoli. Apano achipatala anakanika kuti aone mmene mwana alili kamba kuti samaonekanso. Chidule amaonamo mopanda mwana. Nkhawatu inakula mwa Marita, ganiza kuti chimamuchitikira ndi chani, nanga kenako chitachitike ndi chani. 11 months kulizi. 24 months zomwe zili zaka ziwiri, mzimayi akudikirira kunjira mwana ndi kumamvekabe kugunda. Koma chosangalatsa kwambiri ndichokuti Marita sanasiye mapemphero pa ichi, ndipo amapemphera day after day kupempha Mulungu kuti amuwalisire pa ichi. 3 years mzimayi ali pa chiyembekezerobe chabwino kuti Mulungu amuwalisire njira. Mwana wa mzimayi yemwe ali ku tawuni uja anatumiza ndalama yochuluka kuti mayiwa apite ku zipatala zikuluzikulu akaunike za vutoli. Ndipo izi zimangoonongetsa ndalama popeza kuti mzipatalazi amati sakuona mwana mkatimo. Mzimayiyu amati pena leba ngati iyamba kenako chete mwana nkumaziongola tsiku ndi tsiku mamveka kugunda. Panopa pafupifupi zaka 4 mzimayi uyu ali mu chipinjo ichichi. Onera nzanga, chinthu chimodzi chomwe sitikuyenerera ndiko kutaya chiyembekezo chabwino kwa Mulungu ngati momwe Marita alili. Marita ngakhale ali ndi vuto lalikulu chonchi, koma sanathamangire kwa anthu owombeza kuti azikamuunikira m'magalasi. Mulungu achitire chifundo Marita ndi kumupulumutsa mwichi. Gawani uthengawu. Osayiwala kuti tikusasileni malonda anu aja kuti anthu adziwe popeza malonda amagulitsidwa akatsatsidwa.